yeah, yeah. Oh, yeah, damn. Ngithi mina la emhlabeni ukuthi uphile kahle, ngiyafosta ukuthi wena uphanda imali yedingekayo kuwe. Cela uphanda imali kuze uzophila kamnandi. Uphanda imali kuze uzo-enjoy impilo. Ayingekho imali Skingazi Lerondo. Ngiyaphanda ngiyaphusha mina ngizama nayo impilo yami, futhi impilo yami ihluke nami ngihambele phezulu, khohlwe inkinga zomhlaba ngiphanda isaka ngibe mnandi, shaya amacala nangivuka ekuseni ngikhohlwe yamadumbe. Nalweshu nomhlaba mina ngiyakhuleka kuwe, cela ungiphe impilo emnandi ngihlale ngikhulekela, phathisa umbulo ngikhona ukhipha amedemu sijikele emhlanga, impilo ibe mnandi abantu bafisa ufana nami ngisibone ngiphila le mpilo ngibone emaphushweni, angeke ngikhona ukuhlala ngibroke mina ngifuna imali, I'm chasing my dream kodwa abantu bona bangibukela phansi, sohlezi ngizama njengerodo soze ngudla ucheese. Ngithi imali impande yesono, ngithi imali impande yesono, ngicela ukuthi umfuna ukuphila kamnandi la emhlabeni khipha imali, ngicela uphande imali uma ufuna uku-enjoy life njengabantu bonke emhlabeni, kufuna ukuthi wena uphande imali, uphande imali.